الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا بالإسلام خير أمة أخرجت للناس، نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر، ونؤمن بالله، وأتم علينا النعمة بأعظم دين شرعه الله لعباده، دين الإسلام. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته، وأحينا اللهم على سنته وأمتنا على ملته واحشرنا في زمرته مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Далла хастам бу, кхечу умматашлахь хӀара бусалба дин бахьана долуш, хӀокху бусалба динца вай кхечу уммател билгалдаьхна, вай билгалдовлар, вай гучудевлла хилар кхечерал а, Дала вай леррина хилар хӀун ду аьлча, диканиг де олуш омра деш хилар, вониг дита олуш нехьи деш хилар, Дела реза воцуш дерг вовшийн Ӏаддита олуш весет, омра-нехьи вай лелош хилар, Деле ийман дилларехь Ӏамалца, Ӏибадатца вай совдовлуш хилар, цул доккха ниӀмат цхьа а цхьаъ дац вайна, Дала и ниӀмат делла вайна хӀокху бусалба динца, и сийлалла елла вайна Дала. Вешна юкъахь долуш долу, юкъадеана долуш долу хӀумане а хьовсуш, вай лелар, вай дахар-дахкар, вай дешнаш, вай белхаш, вай хьелаш шарӀан некъаца даийтуш хила деза вай. Къуръан чохь Дала цхьа сурат чохь аят ду, бусалба стеган сипат, куц а и дешшахь хӀара хила дезаш ду-кх аьлла, сурт хӀотталуш, Дала муъмин аьлла волуш волу стаг Делан лай ву хӀара аьлла, оцу Делан лайн паспорт хӀокху кепара хила деза аьлла дӀагайтар сурт шен чохь дуй те аьлла, оццул боккха чулацам болуш, Дала и сурт хӀоттош, куцош дуьйцуш, бусалба стеган мах стенца хуьлу билгалдоккхуш, даийтина аяташ ду уьш. И аят дӀадолалучу хенахь: «وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا». Къинхетаме хилла волчу АллахӀан лайш муьлш бу аьлчахь, къинхетаме хилла волу Дела аьлла, АллахӀан Ар-Рахьман аьлла цӀе йоккхуш, оцу Делан лайш бу аьлла, дерриг а адам Дала кхоьллина ду, цуьнан лай ду, цуьнан долара ваьлла, вала меттиг бац, ерриг цуьнан милк ю, долу хӀума цуьнга дӀадерза дезаш ду, долу хӀума цо кхоьллина а ду, шен муьлкехь шена луъург дан паччахьий паччахь ву АллахӀ Дела. ХӀетте а къаьстина, къинхетамечу АллахӀан лайш аьлла, Дала уьш шега хӀунда бехкина аьлчахь, сийлалла и йолу дела, кханалерчу къематдийнахь, тахана дуьненна къинхетам хила хьакъ хилла болу наха и куцош, и сипаташ шайгахь дерш буйла хаийтархьама, Дала оцу кепара сийлалла юьллуш хьахийна Дала уьш къинхетаме хилла волчу АллахӀана лайш муьлш бу аьлла. ХӀунда аьлча хьан дуьне чохь соьма лай хуьлу, шен дегӀан Ӏесаллин лааман лай хуьлу, зударийн лай хуьлу, тӀеюхучу хӀуман, кучан, кхечу хӀуман лай хуьлу, дуьненан даьхнин шайний лай хуьлу. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хилла: «تعس عبد الدينار، تعس عبد الدرهم، تعس عبد الخميصة، تعس عبد», иштта «القطيفة». Дала декъаза ваккхийла шайна лай, и шай бахьана долуш шен дин духкуш, шен гӀиллакх духкуш, шен яхь юхкуш, шен къам духкуш волу стаг ву иза. Дала декъаза ваккхийла шайна лай, Дала декъаза ваккхийла деши лай, Дала декъаза ваккхийла кучий, хечий, тӀеюхуш йолчу бархатий, аса кигмерса хӀуманна лай, оццул дуьненах Ӏехавелла лелаш волу. «تعس وانتكس», декъазваьлла Ӏункур кхетийла, «وإذا شيك فلا انتفش», кӀохцал дахча хьадаккхий а аьтто боцуш висийла аьлла, хӀунда аьлча и сийсазалла йолу дела, хьайн дуьнен чохь цӀена дахаре хьанал ризкъ мала бохург дац иза. дуьненан дахаран ризкъ ма лаха, даьхни ма, хьанал некъ ма лелабе, хӀунда аьлча нах закат дала дезаш верг, сагӀина дала деза, миска стаге хьал веза, Дала цхьанна ризкъ ло, вукхунна ца ло, и кхин хӀума ду, цунна Дала дехкина некъаш ду, шен бахьана лелош, хьанал некъ дӀавахчахьана и миллиардер хилча вайна новкъа вац. Амма элчано аьлларг хӀун ду, оцу соьмийн лай хилий, хьарам ца къастош, хьанал ца къастош, хьайн дин, хьайн сий, хьайн мохк, хьайн къам ма дохка боху маьӀна ду оцу соьман, и сом бахьана долуш хьайн сий ма дохка бохург ду иза. Цуьнан лай ма хила бохург ду иза, иштта зудчун лай ма хила бохург ду иза, хьайн дегӀан Ӏесаллин лааман лай ма хила бохург ду иза. Цундела аьлла-кх элчано, уггар сийсаз дӀа дина-кх со, Ӏункар ветталойла аьлла цо, кӀорццал дахча хьан даккха амал боцуш висийла аьлла. Оццул ледара хӀума и долу дела. Цундела Дала бӀаьснехьа, цуьнгахьа дуьхьалнера долу сипаташ, бусалба стеган бакъ хила волу сипатех сипаташ дагардеш уггар хьалханиг: «الذين يمشون على الأرض هونا». Кур бац уьш. Латта тӀехула болар дай ду церан. «أللمشي هذه القيمة», боху Ӏелимнаха. Делахь, иза болар, вахар вар, адам дӀадоьдуш дохуш, цуьнан и мах бу те? Уггар хьалха хьан лелар цӀена хила деза. Дисина сипаташ шорта ду оцу Къуръан аятехь дагардеш. Делахь уггар коьртаниг цо хьалха даьхнарг, хьо араваьлча, нахана юкъахь, обществе хьан лелар, хӀунда аьлча хьан боларо хьан личностах олу. Хьо мила ву гойту цо, хьо кура ву, сонта ву, хьекъал долуш ву, серьёзный ву, несерьёзный ву, мила ву гойту хьан леларо, хьан боларо. Цундела Дала: «الذين يمشون على الأرض هونا», кур бац уьш лаьтта тӀехула дӀабоьлхучу хенахь. Лелар аьтта долуш, дай долуш, Дала шайна делла долу боларехь куралла йийца доцуш, оцу шайн боларца куралла, я шайн дешнашций, я шайн белхашций шайгахь куралла ца хоуьйту цара. Уьш ца лела, цхьаболу нах санна боху маьӀна ду цунна: «يا أرض انهدي ما كان عليك قدي», бохуш санна, хӀай латта, аса хьайна тӀе а ког бирча ласте лаьттах бу гӀо, тӀаталой дӀагӀо, со хьуна тӀехула лелаш веза стаг ву, сийлахь кура ву со бохуш, лелаш болу нах санна бац уьш. Бай лела уьш, аьтта лела уьш. «ولا تمش على الأرض مرحا». Латта тӀехула куро еш ма лела аьлла вайга Дала. Латта тӀехула куралла еш ма лела. Лукъман ал-Хьаким шен кӀанте хьехар деш: «ولا تصعر خدك للناس ولا تمش على الأرض مرحا». Нахаца ахь къамел деш ца вешаш, я цара дуьйцуш долу гӀийлачу наха, мискачу наха къамел деш хьайн бат дӀа ма хьийзе, хьайн муцӀар, хьайн юьхь дӀа ма хьийзе церан. Айхьа къамел дечу хенахь, цаьрга хьайн къамел дечу хенахь, царна тӀеверзе вешаш ладугӀуш хилла. Латта тӀехула кура ма лела. Хьайн эшар ма и. «وإن أنكر الأصوات لصوت الحمير». Ахь мохь хьекхарх йистера йолуш хӀума дац хьуна, цхьа а Ӏалашо йолуш хӀума дац хьуна, гӀовгӀа, гӀовгӀа виро ю хьуна. Кху дуьне чохь уггар чӀогӀа гӀовгӀа еш йолу вир, уггар ирча эшар йолуш ерг вир ю хьуна. Цундела виро санна мохь ма хьекха. Къамел цхьана эшарехь, гӀовгӀа йоцуш, гӀара йоцуш, кура а воцуш, лелар кура а доцуш, наха ца вешаш воцуш, хаза хилалахь шен воӀ бохуш, къамел дина, хьехар дина Лукъман Хьакимас. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «من تعظم في نفسه», шен дегӀахь со ас бохуш, куралла, дозалла деш волу стаг мила велахь, лелар, «ومشى بافتخار», кураллица лелаш волуш, болар, лелар оццул чӀогӀа мах хадийна-кх оцу болара, цо хьан куралла хьагойту дела. Лелаш волу стаг мила велахь, «لقي الله يوم القيامة وهو عليه غضبان». Кханалерчу къематдийнахь Дела оьгӀазвахана а волуш, Далла дуьхьал вогӀур ву иза. И доккха хӀума ду, цундела стаг ша санна волчу нахана юкъахь лелаш волчу хенахь таьӀна, серьёзность, бакъалла лелар, вахар, вар, велча санна ворта а олле лела боху маьӀна дац и, дика стаг ву со бохуш. Я корта ахь стигала хьала а айа, ахь мел чӀогӀа и лекха айарх, Дала Къуръан чохь ма-аллара, хьо ламанийн бахьашка кхочур вац, хьоьга я латтанаш этӀалур дац. Цундела дукха вала ца веза, дика стаг ву со бохуш, велча санна ворта айина нахана юкъахула лела ца веза. Ӏумарс олуш хилла, Дела реза хила цунна. Цомгуш ву хьо олуш хилла цо, дика стаг ву ша аьлла, ворта охьа а оллийна, шена доцучу боларе а ваьлла, дика стеган типе ваьлла ша бохуш лелачуьнга. Иштта пайда боцуш хила везаш вац бусалба стаг. Вац ша цомгуш аьлла, ша шед тухур ю хьуна: «لا تمت علينا ديننا أماتك الله». Дала хьо верг, хӀара бусалба дин дӀахӀоьттина дин дара, де ма гӀертайша тхуна тӀехь олуш хилла Ӏумарс, Дела реза хила цунна. Цундела куралла сонталла ю, иза хьо мел чӀогӀа кура хиларх хьан сий дарбе хуьлуш хӀума дац. Цундела бусалба стеган уггар хьалхара куц Дала Къуръан чохь дийцина долу кура ца хилар ду, сонта ца хилар ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вогӀучу хенахь, «إذا مشى تكفأ تكفؤا كأنما انحط من سبب». Элча вогӀучу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, болар сихо а хилар цуьнан. ГӀеххьа басегахьара чу вогӀуш санна. ТӀех чехкий ца хилар иза, я меллаша текхаш ца вогӀура иза. ТӀех чехкий ца хилар иза, я меллаша текхна ца вогӀура иза. Юкъа накъара вара иза. И вогӀучу хенахь цо йогӀуш йолчу гӀулчашна, цунна кӀеллара латта дӀахьерчош санна хеталуш, иштта сихо болар долуш вара иза, дай болар долуш вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Кура ца хилла цуьнан болар. Делах кхоьруш болчу нехан болар санна хилла. Цундела болар тӀера дуьйна дӀа Дала оцу бусалба нехан куц хӀоттийна Къуръан чохь. Куралла дика хӀума яц, мискъал зарратал, من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Мискъал зарратал куро даг чохь йолуш волу стаг دخل النار, жоьжахати чу вур ву аьлла. Иза доккха хӀума ду. Куро хӀун ю аьлчи, уггар кхераме ерг. Бакъдолчун инкарло яр ду-кх. ХӀара хӀума бакъ ду, нийса ду аьлча, хьо цуьнах ца вашар, цул йоккха куралла-м цхьа а цхьаъ яц. Ткъа уггар йоккха йолу бакъо Делан дин ду. Цундела кураллех, сонталлех ларвала везаш ву. Кху дуьнен чохь уггар хьаставелла, уггар кура воцуш верг, уггар сийлахь волу вай пайхамар хилла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам. كان أكثر الناس تواضعا, уггар чӀогӀа наха хьаставелларг хилла-кх иза. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь كان في سفر ذات يوم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашций новкъахь вара. فأمر بإصلاح شاة, делахь устагӀ кечбейша вайна, аьлла, омра дира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо и ма аллинехь, цуьнан асхьабаша цхьаммо элира: يا رسول الله، علي ذبحها. وقال آخر: علي سلخها. وقال رجل آخر: علي طبخها. Оцу устагӀах лаьцна массо а ша-ша хьалхаяхна, ас урс хьокхур ду аьлла, цхьаъ хьалаиккхира. Я РасулаллахӀ, ас тилор бу и, элира вукхо. Я РасулаллахӀ, ас яйш тосур бу и, кхехкор бу, элира. Цара и аьлча, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: уггар халаниг, оцу белхаш юкъахь уггар лахара аьлла хеташ болу болх муьлхар бу? Дечиг ма деза, цӀе ма еза. علي جمع الحطب, со дечиг гулдан, чӀийшаш гулдан воьду аьлла. Керахь куьйга тӀе ма кхаьчча хьунна яц церан. Я хьалха ву чӀийш дац, гена цхьа коьллаш, кондаргаш лахьа вогӀа веза цунна. Я РасулаллахӀ, نحن نكفيك, оха хьан меттана хьан гулдийр ду аьлла, тӀаккха эхь хетта цара. Делан элчане и аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элчано аьлла: мегар дац аьлла, إني أكره أن أتميز بين أصحابي. Сайн накъосташна юкъахь хьакъаста лууш вац со. Далла а ца деза, шен накъосташна юкъахь хьакъаьсташ верг ца веза Далла. Ас гулдийр ду и дечиг аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и дечиг цаьрга ца гулдайтира. Оццул чӀогӀа хьаставелла хилла вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен куьйга бепиг хьакхо везаш хилла иза. Шен доьзалца дӀа а хӀуттий, шен хӀусамнаношца берашна нуй хьокхуш хилла цо. Йома юьллуш хилла цо шен бедарна, мачаш цӀанъеш хилла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. إذا دخل مجلسا جلس في أقصى المجلس، في أدنى المجلس. И мажлисе гулвелча уггар берче ца волуш, дехьо сацара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Чу веанчо: من منكم رسول الله, мила ву шуна юкъахь Делан элча олуш хилла? Къасталуш ца хилла и пайхамар асхьабаш юкъахь. Оццул чӀогӀа хьаставелла хилла. Цаьрца цхьаьна шуьне охьа, лаьтта охьа, яам яа везаш хилла иза. Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша базара а воьдий, шен куьйга хӀума а оьций, ша эцна йолу хӀума шен куьйга, и шен тӀоьрмиг, и шен пӀелдиг тӀоьрмиг ша цӀа бохьуш хилла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццула хӀокху халкъалахь дуьнен тӀе кхоьллина волчу стагех цхьаъ цул сийлахь верг вац, уггар сийлахь верг, уггар халкъ юкъахь кура воцуш, хьаставелла, таьӀна тийна, шен сийлалла, шен вакъар, шен бакъалла хилар лардеш, шен сий лардеш, шен хӀайбат лардеш, оццул кура воцуш хилла вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуьненан паччахьаш юкъахь нислуш хилла, делахь цу заман Ӏелим наха олуш хилла цара. ХӀарунур-Рашид бусалбанех паччахь ву иза. Цуьнан карахь йоккха пачхьалкх ю. Цо олуш хилла ша садоӀуш хьалахьаьжча дӀайоьдуш йолу мархане: «ХӀай мархаш, яха хьайна луъучу ягӀур ю хьо и догӀа делхо. Хьо мичча метте дӀа а яхана кху дуьнен чохь ахь догӀа делхадахь, оцу догӀа диллина хьаладаьлла долчу ялти тӀера хьайогӀуш йолу ял, закат, налог, кху дуьнен чу мичча метте хьайрахь са казна чу хьайогӀур йолуш йолу, хьан яха хьайна луъучу ягӀо», олуш хилла. Оццула воккха дуьненан паччахь, куьйгалла чӀогӀа долуш, эскар чӀогӀа долуш, шарахь, цхьана шарахь хьаьж деш, вукху шарахь тӀом беш, гӀазоте воьдуш, оццула чӀогӀа паччахь ву ХӀарунур-Рашид. Цуьнан къадил къудат Абу Хьанифат ученик волу Абу Юсуф ву, верховный судья, и ваша, беркате зама хилла. ХӀарунур-Рашид Мадинат веанчу хенахь, имам Малик волчу Мадинат маьждиг чу вахана иза, эццахь имам Малик гина цунна дарс луш. Имам Малике аьлла цо: «ХӀай имам, — аьлла, — тхуна тӀе а волахь, Ӏилма хьеха, тхо долчу цхьа а хила зе дац хьуна». Имам Малика жоп делла: «العلم يؤتى ولا يأتي، يؤتى إلي ولا يأتي». Ӏилма тӀедогӀуш дац аьлла. Ӏилман тӀе ван везар ву хьо, хьо мел воккха паччахь велахь, хьо хьавол, хӀокху нахаца ас Ӏамор ду хьуна. Мегар ду, Дала мукъалахь, со кхана вогӀур ву аьлла. И аьллачохь хан елча, малхбуза ламаз дича, имам Маликс аьлла: «إن تأخرت عن الناس فلن أسمح لك بتخطي الناس لتصل إلى الصفوف الأولى». Хьо нагахь санна тӀаьхьа а висина вагӀахь, ас нах тӀе хьеша а хьоьшуьйтуш, дехьа-сехьа а бохуш, хӀокху хьалхарчу могӀаре хьо охьахаийтур вац хьуна. «سمعا وطاعة يا إمام». Дуьненан паччахь ву шуна иза. ЛадугӀу шуна, муьтӀахь ву-кх со, хӀай имам. Вер вац, тӀаьхьа виси, со тӀаьхьа охьахуур ву-кх аьлла ХӀарун ар-Рашидс. Веана иза малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа. Цуьнан эскарра, цуьнан гондахь болу хьаькамаш массара а вала а вина, гӀант а диллина охьахаийча, имам Малик шен къамелан некъ хийцина. Куро йинарг мила велахь аьлла цо, дарс оьшуш нах охьахевшина хилчи, могушалла а ю, охьахаалуш ву ХӀарун ар-Рашид. Делахь билгалвала цунна гӀант делча, куралла йинарг Дала сийсазвийр ву, пайхамар хьадис далийна цо. «ومن تواضع لله رفعه الله». Амма Далла хьаставелла, Делан дуьхьа охьатаьӀна гӀийла нахаца куралла йоцуш верг Дала цуьнан сий дийр ду аьлча, ХӀарун ар-Рашид кхета а кхетта шен уллехь болчу эскархошка дӀадаккха хӀара гӀант аьлла, милла шен голаш тӀе охьахиира боху. Оццул чӀогӀа кура нах ца хилла-кх уьш. Пайхамар а ца хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш а ца хилла, цу заманчу болу бусалбанех паччахьаш а ца хилла. Оццул чӀогӀа дика хӀума яц куралла. Цундела Дала бусалба стеган уггар хьалхара кеп, куц, болар кура ца хилар, лелар кура ца хилар, дешнаш кура ца хилар, Делах кхоьруш болу нах санна болар дар, вала воллуш дика стаг ву бохуш, ворта а оллийна ца лелар, стигала хьалакхачачу лаьмнийн бахьаш кхочуш санна, корта а, ворта а ца ийар, юкъа-накъара вай хилар деза, цундела бусалба стеган сифатех ду иза. Дала вайна тавфикъ лойла, ва бусалба дин дезарехь, ийманехь, исламехь, тавфикъехь совдагӀийла. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، استغفروه يغفر لكم، وادعوه يستجب لكم.